Lunglawmhnak tampi kan ngei. Chunhnu nubu pumhnak ah thawngṭha chimnak caan nan ka pek i kaa lawm. Pathian nih thluachuah kan pe hram seh. Kan dihlak ruahṭi awk ka duhmi Cathiang Salm number 127. Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak cu santlai lo a si. Bawipa nih khua cu a ven lo ahcun a vengtu hna hngelh loin an umnak cu santlai lo a si. Khuasak tintuknak caah fak tuk in rianṭuan le tuante i thawh i tlaipi ih lengmang hi santlai lo a si. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi cu an i hngelh kar ah an herhmi kha a pek ko hna. Fale hi Bawipa sinin hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Mipa nih a no lio i a ngeihmi fapa hna cu ralkap kut chung cantiang bawm khat bantuk a si. Cu bantuk cantiang thal bawm khat in a ngeimi cu milunglawm a si. Biaceihnak hmun ah a ral kha a ton hna tikah a sung bal lai lo. Kan relmi kan Cathiang Pathian nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Kan biakmi Pathian bia cu minung hna kan nunnak ah a sunglawi bikmi thlaici cu a si. Fimnak lam hmuhsaktu le meiceu bantuk a si. Kan kalnak lam hmuhsaktu ṭha a si. Nung Pathian bia a rawk bal lo, zungzal a hmun. A zummi paoh cu zungzal nunnak an co lai. Pathian biatakmi an fialmi na zumhnak thawngin nannih cu nan i thleng cang a kan ti. Rili ral in siangbawi nih zungzal nunnak thlaici cu Laimi sinah an hun kan tuhmi cu Zingci cia in thlai ko dawh an par cang Lairam ah. A bia thluachuah petu Bawi thangṭhat seh. A nung Pathian bia a rawk bal lo, zungzal a hmun. A zummi paoh cu zungzal nunnak an co lai. Pathian biatakmi an fialmi na zumhnak thawngin nannih cu nan i thleng cang a kan ti. Vanruah le harha hna cu van ah an kir ṭhan bal lo, vawlei an hnawnter thlai kho an ṭhanter. Cu bangin Bawipa bia ah lawng a kir bal lai lo. Pathian bia cu nunnak thlaici a si. A nung Pathian bia a rawk bal lo, zungzal a hmun. A zummi paoh cu zungzal nunnak an co lai. Pathian biatakmi an fialmi na zumhnak thawngin nannih cu nan i thleng cang a kan ti. Joshua dal 20 le dal li caang 15 zawn te hi chap ka duh. Cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ni ah hin nan biak ding cu i thim u. Tiva khattelei ral ram ah. nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw? Asiloah an ram nan umnak a simi Amor mi pathian hna dah nan i thim lai? Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa kha kan biak ko lai tiah a ti. Kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa kha kan biak ko lai tiah a ti. Hi Joshua kan zoh tikah Israel mi hna an tuanbia ah Pathian nih lianhngan sunparnak in a hruai hna i an i ruah khawh lo, an i tinh khawh lo, an ruahnak nih a phak lo a pin tiang Pathian nih lam a hruai hna. A sunparnak an sinah aa langh na cuahmah in Israel mi hna an lung a khawn ning le Israel mi hna nih Pathian an va hngalh khawh lo ve ning cu Pathian sinah nawl an buar lengmang. Siasal hna an i ser i an biak, an tlau lengmang. Cu ruangah cun Joshua nih fiang tein a timi hna Kanaan ram chung i an vun luh tikah a vun chimmi hna cu atu ah hin nan biak hnga dingmi Pathian i thim u. Zei Pathian setset dah nan biak lai? Rili ral in an rak um lio nan pupa hna nih an rak biakmi hna Pathian kha maw? Silo nan umnak ram i an rak biakmi Amor mi hna i an Pathian dah nan biak lai? Kei le ka innchung khuakhar nih cun Bawipa Pathian lawng kan biak ko lai tiah Joshua nih a rak ti. Hi cucaah cun nihin ah miphun sining pi in Joshua nih bia a rak halmi hna kha kan zoh tikah Pathian hi kan caah a rak lianngan. Cucaah cun nihin ah dawtmi Khrihfabu hna, Joshua nih a ti bantukin kei le ka innchung khuakha cu Bawipa Pathian lawng kan biak ko lai ti bantukin Bawipa Pathian lawng bia ko hna usih tiah kan sawm hna. Kan lungper pawm hlah usih. Bawipa ah kan thinlung fek tein chia usih law Bawipa nih a kan zohkhenh ko lai timi te kha vun chim ka duh. Pathian nih Moses cu a vun tar ve tikah a nunnak a lak i a dinhter i Joshua cu Israel mi hna Kanaan ram i luhpi awkah ṭuanvo a pek. Kanaan ram an luh hlan i Moab ram i an um lio ah Joshua nih Israel mi hna kha Kanaan ram chung i luhpi dingin a timhtuah tikah Pathian sinah thla a cam tikah Pathian nih Jericho khua an va tan hnga dingmi kha a hngalh i Jericho khua chungah zeitluk in ah an ṭhawn i Jericho miphun hna zei bantuk minung an si ti kha Pathian nih hngalh. Cun a mi Israel mi hna hi zei bantuk dirhmun ah an dir ti zong kha a theih. Joshua a lungre thei ve. Zeicahtiah Jericho khuami hna cu an rak ngan tuk. Vawleicung tuanbia kan zoh tikah hin Jericho khua hi khuahlun tuk a rak si. Khuahlun cekcek a si. Vawleicung khua ah. Cun Jericho khua hi an rum taktak. Jericho khua hi an ram a ṭha taktak. Jericho khua hi a lang in an ram an luh tikah an ram hi a hmui an ti. A caan ahcun khua ram hi luh tikah luh hlan in a rim a thei ti si. Zei rim dah a nam, zei rim dah a hmui. A cheukhat ram khua hna cu luh hlan in a thu haw le a nam haw hmunthur a tam tuk i a rim nam. Sinain Jericho khua hi Kawl holh in tiphmui an timi thinghmui a hmuimi khi a tam tuk i thinmang sang Israel ram ah thing a har tuk lio ah anih cu timhmui a tam i a lam hlat bakin Jericho khua luh hlan khin a rak hmui chung cang an ti. Cutluk in a ram a rum, a ṭhawng, an mitsur bawr a ngan, an minung an ngan, an ṭhawng. Cucu Joshua nih tan luh a timh tikah Pathian sinah thla a cam. Pathian nih timi cu Joshua trumpet kha i tum law, mako kha tum law, khua kha hel ko tiah a ti. Hi Bible cacauk pakhat te khi um i Mirang ca in an ṭial i One More Wrong in Jericho tiah cauk min cu a si. Jericho khua kha hel ṭhan rih tuah timi khi si. Jericho khuapi cu a ngan tuk hringhran tikah Israel mi nih zeitin man in kan tei kho lai lo timi kha an hngalh. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu Jericho khua kha hel ko ti si ko. A theih zumh awk a har ngai. Zeicahtiah ral ma tluk i a nganmi kha va doh awk dingah hriamnam um lo bakin muko va tum i an khuapi kha nikhat hnu nikhat i va hel lengmang cu zeitindah a si khawh lai tiah minung sinak in ruah fawite. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu Pathian bia a si ko. Pathian bia cu a nung. Cucaah cun Joshua nih Pathian bia kha a zumh caah Jericho khuapi kha a helpi a helpi lengmang ko hna i Pathian rianṭuannak a let ngan ning zia cu haukulh chung i ummi Jericho miphun hna nih an muko thawng kha an theih tikah ral thawng tukmi a ngan tukmi nih an kan dum cang hi ta tiah an ruah i anmah le anmah an i that. Mi ral kut i thihnak cu kanmah tein kan i that deuh lai an ti an i that i an hau cu an bauh i anmah te nih Jericho khuami hna cu sunghnak kha an i lak i Israel mi hna nih an rak tei hna timi kha kan hmuh khawh. Cu hnu ah cun Joshua nih a mi hna a chimhmi cu kannih cu hi Pathian hi bia ko usih. Hi Pathian hi bia ko usih. A kut ṭhawng in a kan hruaitu Pathian hi bia ko usih a rak ti hna i a rak sawm lio hna ah a chimmi cu kei le ka innchungkhar nih cun Pathian lawng kan biak lai tiah a ti. Cucaah cun innchungkhar khar timi hi a rak biapi tuk. Innchungkhar khar ah nu le hi nan rak biapi chinchin. Nihin ah nubu pumh a si bantukin kan nu le upat kan pek hna. Kan Khrihfabu pi biakinn kan sak lio ah nubu hna nih zeitluk in nan kut nan rak samh. Hi biakinn pi zeitluk in nan rak dawt. Kan ṭahnak kan mitthli i hnawh pah bakin mitthli men hul hlan ah biakinn kan rak sa. Nanmah nan um nan ṭhutnak inn men tlamtlin hlan ah Bawipa inn kan rak sak. Cucaah cun nan cungah kaa lawm. Pathian nih thluachuah in pe chin hna seh, lam in hruai chin hna seh tiah chim ka duh. Cathiang chungah vun kal ta ning law Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun inn satu hna nih saknak cu santlai lo a si, rianṭuannak cu santlai lo a ti. Biakam Hlun ah hin inn tiah a hman tawn lengmangmi bia hi house inn tiah a hman tawn lengmangmi hi aa tinhnak taktak cu kan umnak inn khi a rak si lo ee an ti. Inn tiah a hman hnawhchan cu a inn chung i a ummi inn chung khorkhar khi a si deuh. Family tu khi si deuh ti si. Cucaah cun hika hin Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun ti cu atu kan umnak inn khi si loin innchung khorkhar nunnak khi mah tein zeihmanh i tuah khawh si lo. Bawipa nih a sersiam lo ahcun mah te i sersiamnak cu pokpalawng a si ti kha a rak langhternak a si a ti. Cun khuavengtu hna nih ngelh lo te i an ven i Khuavengtu hna nih an congh an hramhnak hi Bawipa aa tel lo ahcun pokpalawng a si a ti. Minung nih kan khuasak kan tintuknak caah a si khawh chungin kan ṭang i deihlan in kan tho tlaipi ah kan it he kan ṭang ko. Sihmanhsehlaw Bawipa aa tel lo ahcun pokpalawng a si a ti. Cucaah cun hi Salm nih a sawhdawhmi cu Solomon nih phuahmi a si i Solomon nih hin a pennak a kaupi i a ram a kaupi bu ah hi pennak hi Bawipa aa tel lo ahcun zeihmanh san a tlai lo timi kha minung rianṭuannak si lo Bawipa rianṭuannak a si ti kha fiang tein a hngalh i Solomon hi khuaruahhar a si ve mi pakhat cu a tuak lengmang i a lian ngan tuk a lian ngan tuk tiah kan ti ko bu ah amah nih cun vawlei hi a conh tikah pokpalawng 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 a ti. Zeihmanh i biapi ah a chia lo. Ngeih le chia hna zong hi a taktak ahcun pokpalawng an si ko ti. Fimnak thiamnak hna zong hi Bawipa aa tel lo ahcun pokpalawng an si ko ti. A zei paoh te hi Bawipa aa tel lo ahcun pokpalawng lawng te an si ko tiah Solomon nih hin a hman zungzal. Cucaah cun nihin zongah kan ngeihmi thil in siseh, kan innchungkhar khar in siseh, Bawipa aa tel lo ahcun pokpalawng a si ko ee a ti. Zeicahtiah cun minung hi aa hngelh karah pei Pathian nih cun a ser ko cu a ti. Aa hngelh karah cun pei Bawipa nih cun a herhmi vialte cu pek ko cu a ti. Khua kan khang lai kan relmi hi kan tuah khawh lai ma kha kan tuah lai i mati cun kan miak lai mati cun khua kan sa lai tin kan tu lai tiah kan ti cuahmah mi khi a taktak ahcun Bawipa aa tel cu pokpalawng si. Kan tuah hlan ah Bawipa nih kan i hngelh i zeihmanh khua kan tuak khawh hlan ah kanmah ca i zeihmanh khua kan tuak khawh hlan ah khin Bawipa nih khua a kan khan piak zungzal ko. Minung hi aa hngelh karah a fale pawl hi cu a kan zohkhenh ko a ti. Hi cu a chim duhnak cu minung kan khuasaknak ah siseh, kan miphun ṭhanchonak ah siseh, kan ram ṭhanchonak ah siseh, a biapi bikmi cu Bawipa a si. Pathian aa tel lo ahcun zeihmanh san a tlai lo a ti. Zeihmanh san a tlai lo a ti. Cucaah cun Joshua zong nih ral teinak an hmuh tikah kei le ka innchung khuakhan cu Pathian lawng kan biak lai. Ralṭha tein aa thim. Bawipa nih a kan cawisan, a kan dawt lo ahcun kanmah tein kan i tuah kho bak lo tiah Cathiang nih a chim. Hi cucaah cun ka hi a tanglei ah kan vun kal tikah fale hi Bawipa sinin hmuhmi ro an si i thluachuah a kan pekmi an si a ti. HBA CE san eh, CE nih civui an rak tuah i mah ahcun Reverend Ni Dum Emmanuel Chate pastor rak ṭuanmi nih phung a rak chimmi nihin tiang ka philh khawh lomi cu fale hi Pathian sin i hmuhmi ro an si an ti nain a cheukhat fale hi ka zoh lo ma ngai dangai ro cu an si taktak hnga maw? Pathian sinin hmuhmi cu an si men lai lo ma hna pawl hi cu a timi um. Fale phun hnih na thleidan. Zan khuadei nu le pa lungre a theihter i a buai zungzal mi fale hi Pathian sin i hmuhmi ro taktak cu an si hnga ma? Tiah a ti. Ruah awk ngaingai khin a rak kan cawnpiak. Hi a zei paoh si a fale hi minung nih tuah khawhmi si lo. Nizan ti ni ah crusade zong kan cawn cang bantukin Abraham le Sarah kha Pathian biakamnak in an tlaunak kha zeidah ruang an tlau ti cun fa an duh ruangah a si cu. Fa an duh ruangah a si. Minung sining kel in nau an ngeih khawh ti lo tikah zeitital in kan ngei kho hnga maw tiin Sarah nih dakaw a va cu Abraham cu an sin um nu sinah va it ko fatal an ngeih piak kho hnga maw tiah a ti i Pathian nawl lo bakin anmah nawl bakin an tuah tikah Bible thiam cheukhat nih cun nihin ni tiang vawlei a buaitertu an si ti. Thil pakhat te an i palh ruangah nihin ni tiang vawlei a buai. Atu Iran le Israel an i kah cuahmah mi zong hi a taktak ahcun kan pi Sarah a rak i palh ruangah a si ko cu. Kan pi nih rak i palh hlah selaw nihin ni a buai nemmam hnga lo cu um ti hnga lo i mu. Atu aa palh ruangah an hrinsor pahnih cu an i do cang. An i do cang. Kan buai dih. Hi cun fale hi mah nih duh paoh in ngeih khawhmi si lo. Bible siang kan kai lio ah kan inn mah sianginn pawng ah khin Karen nupa hna sibawi an si. Kan rak uar tukmi hna. An i ṭhit um ka te khin siang kan rak kai lio si i an sa kan rak zawh i an rak um. Sianginn kan dih kum li kum nga khan an sinah Rangoon ah ka va kal i Bible siang ka phanh tikah kan i tong i nau nan ngei maw ka ti nau kan ngei lo an ti. Ah kum nga nan sin dah nau nan ngeih lo ka ti. Nau an duh tuk i ting zali ting zanga dih bakin Singapore tiang an kal. Cuang lo. Atu tiang nau an ngei hlen ti lo an tar ve cang kan tar ve cang. Cu a ti ve mi cu fale hi Pathian pekmi ro a si ko. Pathian nih pek lo cun fa hi kan ngei kho bak lo ti si. Mi cheukhat ca cun fa ngeih hi har ngai. Sarah zong a harh ve. Cucaah cun hika cathiang ah kan zohmi cu Pathian nih pekmi ro an si. Mipa caah cun a no lio i aa ngeihmi fale cu thalbawm chung i cantiang fang bantuk a si i raldohnak ah zeitik hmanh a sung lai lo ti. Cu fale caah cun nu le pa cu kan nung nu le pa caah fale an nung ṭhan. Fapa ṭha ngeimi cu ral an doh tikah a tei a ti. Cucaah cun nihin ah nu le hna nan fale caah nung ko u. Nan fale caah dir ko u. Innchungkhar khar ah Bawipa dawtnak kan hngalh khawh nakhnga fale hi kan hruaipiak u ti kha kan hun chim ka duh. Zeicahtiah mi pakhat thawng sa pakhat thawng tiah kan Lai phungthluk ah ti bantukin ka pa nih kan ngakchiat lio tiah a ka ti tawnmi cu a thawng Pathian hi thei ko i zuam ko vei mu kan ngakchiat lio ah dawrhlun ah kalapa a rak um i a min ah Zamar din kan rak ti amah cu ka dan ṭhimi a si ka dan a ṭhimi kala a si Khuachung pawl nih kan nek tuk i ka dan kan ṭhit pah khin kan nihsawh. Holh ṭhalo in aa nawl lomi nih cun an volh an pamh. A lim manh lo ahcun. Mah ticun rangdan a ṭhi, ka dan a ṭhi i a rak um ti dawrhlun ah khin. Cucu Zamardin nih ti tawnmi cu khuachung pawl ka ti ko u. Eh, cu pa nih a ti tawnmi cu Zamardin pa nih ti tawnmi cu khuachung pawl ka ti ko u. A poi lo ka fa Zamardin ca cawng lio tiah a kan ti tawn e. Ka fa Zamardin ca cawng lio tiah a kan ti tawn e. A fapa aa bochan bak ko e ti. A ṭuanmi nakin a fapa aa bochan deuh a ti. I cu Zamardin cu ka pa nih Mandalay ah siang a kai i a rak tlun tikah sibawi a si i kala chia e kala hru e tiah a thangchiattu vialte cu Zamardin inn ah cun an lut i sibawipa sinah cun sibawipa tiah kan ti i a pa cu sibawipa pa kan ti i kan biak e cucaah cun fapa pakhat thawk timi a si ko ti si atu Mandalay lam 70 lam 20 lam sarih in ram 20 lam riat kar ah khin inn kaupi inn hmun kaupi um i Zamardin tefa cu an um. Mi lian ngan ngai an si. Atu tiang hi an lian ngan. Ka pa nih Zamardin Zamardin tiah ka ti lengmang i Zamardin cu hodah si ti ka hngal lo nain ruah lo pi in meeting kan tuahnak ah atupa nih khan kei zong Hakha ka si a ka ti. Hakha holh le thiam tung lo. Hakha ka si a ka ti. Ziah zei bantuk Hakha dah na si ka ti tikah a chim i kei cu Zamardin tu ka si. Ka pa nih Zamardin ti kha a ka chimh bal tikah ka lung a pem i an inn ka va len tikah a nuam tuk. A nuam tuk. Kei chim duhmi cu fale hi kan thaw an si ko. Fale hi kan nunnak an si ko. Fale hi kan ram sertu an si ko. Kan miphun sertu an si. Cucaah cun nu le pa nih fale caah nan caan rak kan pek piak chin u. Nu le nih nan fale caah thlacam ko u. Re cu a thei kho men, tha cu a ba kho men. A si khawh chung in fapa pakhat thawng a si ko. Kannih sang hi mi hmete kan si. Mipi sapi kan um kho rih lo nihin tiang. Sihmanhsehlaw kan nu le hna thla cam u. Mi pakhat te tal a chuah khawh ve nakhnga. Sa pakhat te tal a chuah khawh ve nakhnga kan miphun kilhkamhtu le kan ram kilhkamhtu le kan Khrihfabu kilhkamhtu dingah nu le na fakpi in thla cam ko. Pathian nih a theih ko. Joshua nih cun kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa Pathian lawng kan biak lai ti bantukin Bawipa Pathian lawng hi i tlaih peng ko hna usih ti kha chim ka duh. Cathiam pawl nih an kan cawnpiak tawnmi cu ka chim bal cang kai eh kan biakinn ah minung hi holh a ngei lomi kan si an ti. Nan zum a zum lo cu ka thei lo. Ṭhang tiah Mirang nih an ti. Marṭang. Marṭang ngei lomi minung holh timi hi a um lo ti si. Banabia saram hi holh an ngei an i chawhkehpimi kannih minung hi thawhkehpimi holh kan ngei lo tiah an ti. Zeicahtiah cun minung hi cawnchom bakin a nungmi kan si. Kan cawng. Cawnchom bakin kan nung. Atu kan holhmi zong hi Lai holh Lai holh te kan i upat ngai nain a taktak ahcun Pathian nih a kan pekmi Lai holh a tak si lo. Kan rak cawnmi si. Cawnchom holh si. Lai holh a si ko ahcun Laimi paoh nih khoika a um paoh ah a thiam ding si. Lai holh Pathian nih a kan hrin chihmi holh a si ahcun khoika um paoh ah a thiam ding si. Sinain Laimi paoh nih khoika kan um paoh ah Lai holh an thiam lo. Cawbuk ka tu le America kal lio ah rawl ei an ka sawm i ka va leng. Rawl ka va hrawng hna. An fanu te kum sarih hrawng si. Lai holh thiam lo. Mirang holh le Falam holh holh. Cawbuk fa Falam holh holh ko. Mirang holh holh ko. Anu he ni chawn kho lo. Anu nih a ka tuk. Hi na tunu te chim ta. Murhut zoh na ka zoh, murhut chawnh na ka chawnh. Kum sarih fate mit keuh lo nih a ka sarsat. Tha tein cawnpiak ta a ka ti. A fanu te kha ka chimh tikah Uncle, ka nu hi mi hrut si ti. Ka nu hi a hrut ti. A pa kha chimh. Ziah ka pa mihrut hi na ṭhit. Mifim pe na ṭhit awk si cu ti. Mah kha a nu nih celcel lo. Zeicahtiah cun Mirang ram an phanh ka ah tangka cu an herh tikah nunnak an herh tikah a nu chun ah rian a ṭuan. A pa nih zan ah a ṭuan. A nu nih chun ah a ṭuan i a kaltak. A pa nih a ngakchiat lio deuh ah ti awk hngal lo i a ṭin in rawl a tu i Mirang cartoon zakka le hla le kha a tam deuh cu cartoon kha an duh i minung cu cartoon kha TV in a piah piak i rawl a pek a pek hnu ah a ṭhutter i a fanu cu lo ko ih tak. Zan ah rianṭuan ding si tikah chun ah zeitin hmanh in nau um kho lo. A pa nih a bia lo, a chawn lo. Anih nih a chawnhmi le a muhmi cu Mirang cartoon TV chung he lawng cun i chawn zungzal. Kum khat, kum hnih, kum thum, kum li a si tikah holh aa hrawt i Mirang holh in aa hrawt ko. Cun kum li a si tikah mucu chiahza an ti i an inn pawng ah Falam tarnu zei rian mah ṭuan kho lomi kha a um i an inn pawng ngakchia vialte khawmh dih hna i mah ka khan nau a um. Minung pakhat nih dollar zakhat cio an pek tikah dollar zanga zaruk a hmu ve. Anih cu Mirang holh thiam ve lo Falam holh in chawnh ciammam hna i kum nga le kum ruk ah Falam holh in a chawnh hna i Mirang holh le Falam holh an thiam dih. Zophei lei zong Falam holh, Hakha lei zong Falam holh, Thantlang lei zong Falam holh, Falam holh lawng an holh dih. Tikah an nu le pawl he an i chawn kho ti lo. Kai chim duhmi cu minung i nu hrin chimmi holh kan ngei lo cu. Kan cawn cu. Kan pawng i ummi hi kan cawn. Ar nih Pathian nih pekmi ṭhang holh an ngei. Lai ar le ṭeihciat cawh hna an zat tikah an khuan tikah zeitik hmanh ah aa lo lo. Kan ngakchiat lio sang te ka ka pa van kung pa nih ṭeihciat a zuat i ka rak uar tuk i pa hu nih theih ko hi. An inn pawng ah ka ṭhu i ṭeihciat ti tawi nawn te a khuan ah khin kan uar chinchin. Lai ar nih a cawng thiam lo. Thluai ruah in khuan ko. Uico an bo aa khat lo. Uico cio cio. Anmah le an phun ning tein an cawh len hna zongah cawh khawh si lo. Compei le ar an cawh hna. Arpi nih compei keuh. A zat tikah compei nih kak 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 a ti. Ar nih cik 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 an ti. Anmah le an holh in kal dih. Cu ka chim duhmi cu minung hi cawn chom in kan nung. Cucaah cun nu le pa hna cawn tlak nu le pa si i zuam hna usih. Joshua nih cawn tlak pa dirhmun in a dir tikah Joshua a ralṭhat khawh ning cu nihin ah nu le pa hna nan ral a ṭha ma ṭha lo cu ka thei lo. Thlacam hau. Joshua a ralṭhat ding cu kei le ka fale kei le ka innchungkhar cu Pathian lawng kan biak lai ti cu. Amah lawng men khi si lo cu. A fale cungah influence a tuah khawh ning. Pathian amah nih a zumh bantuk a fale zong nih an zumh ve ti kha Joshua nih ralṭha tein a chim ngam. Cu ve bantukin nu le pa hna kan fale hi kan biak kan Pathian kha zumhpi hna usih. Ṭhanpi hna usih. Kannih cu cawnchom in nungmi kan si bantukin nu le pa nih kan tuahmi kha fale nih an tuah ve ko lai. Nu le pa nih kan chimmi kha fale nih an chim ve ko lai. Nikhat ah tahchunhnak te cauk pakhat ka rel i ngakchia pahnih lente an i celh i an i celhmi cu phundang te mi nih an i celh bal lo te an i celh an ti. Nu le va sinak lente an i celh. Innchungkhar khar sinak. Pate le nute cu an si i an i nuam ngai lente an i celh i pate cu pa dirhmun, nute cu nu dirhmun ngakchia tein si rih. Kum ruk kum sarih fate. Kan nu kan pa an ti, thlawl kan chuak an ti, kan pa ti rak than ei ti, thing rak cek hei ti. An nu an nu nih an pa nih mati cun hei ti ve an i nuam ngai. Ma cu tlawmpal ah cun khah rawl kan ei lai zan riah an ei. Tu cu zan si cang seh. E an ti pate nih zei hngalh lo mori kha phah. Chantling te ahcun lungte cu chiah. Nu le va kan si ti. Ihkhun pawng eh bori pawng ah cun an nu cu a khel te a tho e. Tho kan i si ta lai a ti. Pate nih zei hngalh lo i ah tunai ah zan si cang seh na ti lo ma kan it lai lo ma ti. Salo nu le va cu zan si paoh cu i sik phung si. Tho kan i si ta lai a ti. Pate nih ah ka thei bal lo bam tuk bia cu. Kei ka nu le ka pa cu an i lai a thla an cam in it ko. Salo kei ka nu le ka pa cu mu zan an i lai paoh ka nu he ka pa kha an i si ta lengmang. Mah ca cun nu le va cu i lai paoh sik phung si ti a khel aa tho i ngakchia te cu sik a sawm an ti. Hi tahchunhnak nih a langhtermi cu innchungkhar ah kanmah nih kan tuahmi kan zia hi kan hngalh lo karah kan tu kan fa nih an i cawn. Kan hngalh lo karah kan tu kan fa nih an i cawn. Cucaah cun kan nih kan nun nih hin kan fale hi cawnchom in a nungmi kan si kan ti bantukin zeidah kan chimh hna lai? Joshua bantuk kei le ka innchungkhar cu Bawipa rian lawng kan ṭuan ko lai, Bawipa lawng kan biak ko lai timi hi kan cawnpiak kho hna lai maw? Cawnpiak hna usih. Cu kan cawnpiak hna si ahcun Bawipa nih inn cu a sak ko lai. Cu inn cu Bawipa nih a sak si ahcun Bawipa nih a ven si ahcun ralkap bu bawi ralkap pa i a can tiang fang a zen thong bantukin ral a rat tikah zeitik hmanh a sung lai lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun nihin ah nu le pa a simi hna Kan rian i philh lai usih. Kan rian tlolh sul lai usih. Pathian kan biaknak ah, Pathian kan thangṭhatnak ah kan innchung khawkhar hi Pathian nih a kan kilven khawh nakhnga pumpak cio nih Pathian sinah kan nun i pe in innchungkhar kha ṭap cio hna usih law cu nih cun kan khua kan ram kan sang kan veng a sersiam ko lai. Cu nih cun kan khua kan ram kan sang a sersiam ko lai. Kan miphun a tunmer ko lai. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh.